âme sensible, s'abstenir. La suite du fourmillon. Ça y est, la fourmi pense être sauvée, mais non, le fourmillon l'a chopé entre le thorax et le gastre. Celui-ci, bien attrapé, la prend et se met à vibrer au niveau de son gastre. Regarde, on peut voir sur la droite le sable qui va venir vibrer pour venir enliser totalement la fourmi qui malheureusement va succomber dans le piège du fourmillon. On se croirait dans un piège de Star Wars, n'est-ce pas? Si toi aussi tu veux voir d'autres attaques du fourmillon, n'hésite pas à commenter, à liker et à t'abonner pour voir une attaque sur des fourmis de plus en plus grosses. Et qui sait, le fourmillon va peut-être avoir les yeux plus gros que le ventre.